Hey, hey! Hey, hey! Masidi. Is manaw ibungogi angaw ba kaurel bu selak liba tamba nu pa si bu kanano masigi san na silak labadi ay koi khudum thiba nang batare masigi sala se changak padagi sansing se kai kai jana chena khre masidi kamdong ni phare adudi angam banong banda taklurasi lam helabrina hojikti angam charak phangwa tabani ti angam charak phangwa tabani ti angam charak phangwa tabani ti angam charak phang angamba amuk tu ngai bi ko angamba Hey, kaidaure iba? mapu ibungo jingkhu bagi khurum sanna moirang gi sanjen bungda chenchilak tuna san mayam kaiduna chena khre Kari, kurum san nan thokle haiba. nan thokpa nati angamba sajena ha masu yauri Sanjen na ha masu yauri haiba. Angaw bu san na dubu sen mangam liba mabu. Kayam kan ba jano re. Angaw bu phaida ne. madu madi nana e khoi khangjadre Angaw bu phai soidana oyamgani. Kadai da le hawi ibo. Haujimak aigi nakshida koro. Salo. phagani angamba Ay maktana phawba khoktak charaba kurum san na dubu. Karum makkege macha. Kanana bu sheliba. tamba nupa hai nang bunini hairise tamba nupa nang bu angom nongban kokyam bana amukta la o haire I Noina hairaga ina chatkadaba nate. Aidi mina kawbusu chatte. kaya da usit thawoidribano yenguni se phai khangani tamba nupa nang ngasidi numit surabani mapu ibung nongbanda tamluge hei
Hey, kaidaure? Kaurukrabadi. Angamba, makhon mawaga du isaw saw na ay di mi na kaupa sate kay na kumla ini angamba. Iya. Adudi nongban ay kege moirang leibak asida hinglubagi kanadredana. Angamba, madu wangak sangak yamna nungsi haude. Phai. Handakti nakhoi ani khakjatan. Nakhoi manga magpunna chalo. Mi usittaba tamba nupa adu yamna thuna makurabu. Phagani angamba. Hey, tamba nupa, nang angom nongban kokyamba na kaubada chatrabadi nahak khudong thiba soidana nangani. Yamna thun lau. ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯆꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟ ꯀꯣꯛꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯌꯣ Hey tambu nupa, hak na chenaya yangano. Kege jalamba leitraba ibungo nongbani. Yamna thuna chatsi natrabadi nahak awa phamna tagani. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯂꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯌꯣ Iya, kayada mi usitribano yengune. Leiramu, nang asidi nungaigani. Angamba, nupa du mi yana usite. Haining bo leirabasu manak lau madi chat pa sungam ngamloi hekta mag hairi. Adumak hek hairak pura inaisa. Phai kangani. Kege moirang leibak ta iming khaktabada miyam nakinaba nongban leibu usit thawoidribani pado matik thokba laklage kangani. Ai chale. Nakhoi yi itung ilakera ilak loigera. Nakhoi gi thokpa tahuro. Lau hei tau, ngasidi kumai nungai dauri, yengsi lau hei. Hey angang, nangla manaw ibungogi san seli haibadu. ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ Nangna aigi salukta san hoijinduna aigi san pumnamak kaiduna cheli. Nongban aigi ahak pachairak pangningdrabadi yamna thuna nangi san nase oidoko angam. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯂꯨꯞꯇ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯟꯗꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯏꯗꯣꯛꯈꯣ Hey angang, nangse nachin yangmali wangang nungsidene. Gege moirang leibak asida ipangalda ithaunada lamba leitraba sahi taret inam leibak taraktraba nongban aini. Nanggumba angang amana taksi kasi yaudana pangang nangang yaba nate khanglabra. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ Masigi angang asi amuktang sudiek haudrapati tungda lam yamna hengadawri kanade masidi mukna sanasi hekta haiduna thiamlage
amuktang konaraga matung manaw aigi inak nang indanaba muknada amuktang maithiba pirage. Angang nangbu mukna sanabaga hibro? Ahal na bu pamlabadi aidi yadi yai. Fare fare adudi angang nang nafi semuko ai lau tambige. Yengune he ada angom nongban kuk yambaga manawi bungogi angawba kaurel san seliba tamba nupa siga mukna sananaba mapi semnakre lao lao kumhai yengu si iche hoine he ina chahi taret manam leibak taraktraba khunka gi angom nongbani kumhai nungai dori lao he kumhai yeng hauru rase hoi iche is iche khun khagi nongbana maga lamba pabina ba leiti haina saukthok saba khun thak macha khoi bo hanthana yengkhibado ngasidi maga lamba pabina ba ama thorak le do tumina layune he nangbo ani se pak he hinjina de ho manau ibungogi angawba kaurel sansen ba tamba nangi damakta khunthaki na chinandon aikhoi khwai leiri pungning sonthaga nuko hoi bungo sahi taret manam leibak taraktaba khun khagi pana nongbanbu amukta maithiba piyu nangi damakta khun thaki nachi aikhoi mayam leiri ki ganu ko angang nang khangani ngasidi nongban ingonda singnabagi mahai phangba tabane. Mana kaida hengani aina kaida watkani nongmada pokpa machani nini siba hongnadi ipa macha nongdamge ipu macha nongkhaige hai ya hai ya ho angang madugi laudu khak kaugnu ko amukta ukhidriba mawongda nongban tuba ubada khunthak macha sing adudi haraubagi ngamkhai leikhidre harau manduna masa masa da illiba phi lauthokduna khambada kupsinbire khunthak macha singna khambagi mathauna da thagatladuna khudakta khambabu khunthakki sanseloi hanjaba haple mayamna nungsibiriba aduda khambasu haraujare mayamna mangonda tharakpa phisingdu lauthoklaga miyamda amuk yenthokle asamna numittu khunthak macha singdu harau tayamna kaina khirame lairaba senbinaba laitraduna matam kuina shangolda porolon sinnuna thamluraba aigi khurum san nasibu
ngasi nangna senba sidi ai onthokna nungaire taribara khomba imungda chang aduga chengkok ahum thanna onduna lairabada pikho Ipagi manay ibung khomba amukta ngaibiko laira lamja macha ase ikai iki wang malana silang balak libani aduna mangonda phattaba sing piba haunade aina onjarak liba chingkok ahum se masi oina hapikro Phagani majai bema. Hey ibudau thangjing koire lai paloi taba lai ningthau nasu lai bak saubi thoibi ai hakna mirol hek khangai dagi hauna singu khuya khada taujing hairang leirang katlaga haiman chabi ai hakni leiman khunbi nasuni sakhang daba pakhang asiga nasu lai bak saubi ai hakka singu langla pandam nabiyu leipul khayom sembiyu apam nungsi wai thung na jage lairaba chengko kharaga hablabadi nangbu puba ngamkhigadra Mapuna thaujan birabadi nanai ngamjagani taribara khomba tara chengkok ahum mamaga hapikho aina ngasi nangonda piriba tara chengkok shibu ipen pendrabarane ai taribara khomba tara chengkok hum mamaga hapchilu hai loibi pakhang amana ngarang kadlamba mairela chauba adusu puthorau kraba ching asine saw kraba maire la siga amuk pu bangam dadana isop sop na batare onthokna shuma pangal phakrea kigi lairaba shina namit khudingi aigi kurum sannasi shelabadi
ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯧꯒꯩ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯒꯅꯤꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯟ ꯁꯦꯜꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯅꯧꯄꯥ ꯌꯧꯖꯔꯛꯂꯦ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯅꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯔꯥ ꯆꯦꯡꯀꯣꯛꯅꯤ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯏꯁ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ 10 ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤꯅꯣ ꯀꯦꯒꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯣ ꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯀꯦꯒꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯁꯟꯁꯦꯟꯃꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ 10 ꯆꯦꯡꯀꯣꯛꯅꯤ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯟꯁꯦꯟꯃꯟꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯕ 10 ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯟꯁꯦꯟꯃꯟꯗꯤ 10 ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ 3 ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ 10 ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ 3 ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯧꯄꯥꯅ 10 ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ 9 ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯆꯦꯝꯍꯜ ꯏꯆꯦ ꯃꯤꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯜꯃꯟꯗꯤ 10 ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ 9 ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯦ ꯅꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯆꯍꯤ 7 ꯃꯅꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯇꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯟꯈꯥꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯜꯂꯣꯏ ꯍꯟꯖꯕ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯕꯨ ꯅꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯊꯛꯀꯤ ꯁꯟꯖꯦꯜꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯟꯊꯛꯀꯤ ꯁꯟꯖꯦꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯆꯦꯝ ꯁꯛꯄꯤ ꯏꯁ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯈꯨꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯣꯡꯕꯥꯟꯒ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯂꯣꯡꯈ꯭ꯔꯧ ꯆꯟꯕ ꯂꯝꯖꯥ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯔꯒꯕꯅꯣꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯦꯒꯦ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯃꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯔꯦꯞ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯔꯦꯡ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯆꯦꯝꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯏꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯥꯏꯔꯕꯕꯨ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯊꯥꯔꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ